Күнү-күннэтэ саҥалыы технология сайда силигилии турар. Бүгүн аны билиги Таатта улууһун олохтооҕо, киһи киэнэ, кэрэтэ, үлэһит, бастыҥа улуус историятын кэпсиир, көрдөрөр музей салайааччыта Маргарита Попова күн сирин көрбүт бастыҥ күнэ буолар. Дьон таптаан ааттыырынан Арисовна туһунан Тааттаттан биир идэлээхтэрбит сюжет бэлэмнээтилэр. Көрүөххэ. Билбэтин биллэҕинэ, хасыһан киирэн барарынан олох бульдозер трактортан атыннык киһи онно эппэт. Турусулаах депутат быһыытынан этэбин. Оны кыыбытын өйдөөх үчүгэй, дьоҥҥо куруук көмөлөһөн баҕалаах барытыгар онтон ханна итэҕэс быһаас баарын ким кыһалҕалаах туоларын билсэ билэн ким хайынны билэн кэлэн манна этэн туруорсан те биир хаама активный депутат. Эппит тылыгар турар сыалын ылла даҕаны тиһэҕэр тиэрдэр уонна кини ханнык баара киһиэхэ сүбэ-ама буолар. Бу барыта кини. Уоттаах-күөстээх комсомол, куруук инники күөҥҥэ сылдьар чаҕылхай биригэдьиир, туруорсан баран тэйэр дьокутаат, социальнай эйгэ биир тарбахха баттыыр бастыҥ үлэһитэ, ымпыктаан чинчийэр кыраайы үөрэтээччи, киһи киһитэ, үлэһит үтүөтэ Маргарита Арисовна Попова. Арисовна бу күн лоп курдук 65 сыллааҕыта Ирина Ивановна уонна Арис Дмитриевич Охотуннарга күн сирин көрбүт. Папам бу турар бу наҥналлан тураахтыраха. Уже икки олоҕо буоллаа дии. Мама 15 сыл балыс. Аха, папа уже сиппит киһи булла үс оҕолоох. Мама буллаана бары оҕо хүрбэт кисээһигэр таххар, миигин сүрбэ үһүгэр төрөтөр. Аны биир балаҕаҥҥа элбэх баайгал буолан олороллор эбит. Ол Баппайанаптар диэн, Охотуннар диэн. Ити билигин Наммара муостатыттан көстөн турар экран Наммарата диэн бар суолуҥ өттүгэр. Анараттан кэлиигэ, мантан барыга хаҥас өттүгэр. Балаҕана уһуллубута аҕыйах сыл буолла. Олох хойукка диэри сылдьар этим иһэ барыта былыргы били хаһыатынан сыбаммыт истиэнэлээх этэ. Маргарита Рисовна үйэ саас тухары улахан эдьиий. Кинини батыһа утуу-субуу төрөөбүт түөрт балтын, быраатын оҕоһуттаан, өйдүүрүн тухары кыра сылдьан өрүү оҕо батыһыннарыылаах эбэтэр кыбыныылаах буолара. Папабыт сайын оттуу баран хаалар. Били ыраах участоктарынан Амманаан иҥин баран хаалар. Мама бэйэтэ эрэ хаалан хаалар буллаа дии. Ону оскуолаҕа остуора саны сайыҥҥы ремоҥҥа үлэлиир. Наһаа киинэмсэх. Аха, мама киэһэ киинэҕэ барар, оччоҕуна биһи ыал оҕото барыта мунньуста түһэбит. Биһи дьиэбитигэр дьиэбит туох баар устуорабыт буолла туура тардан бараммыт таһаараммыт хонууга тэлгээн ыалбыт ыккардыгар симии талах күрүөлээхпит, онтуйбутун туура тардан бараммыт дьиэ оҥостоммут ыаллаах буола оонньуубут. Арисовна Чөрөкөөх оскуолатын бүтэрэн, икки сыл сүөһү көрүүтүгэр үлэлээн баран, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэр. 80 сыллаахха төрөөбүт Чөркөөҕөр биригэдьииринэн ананан кэлэр. 80 сыллаахха наһаа уу кэлбитигэр дьэ түбэстим. Аан бастакы үлэм хамнаһым онно. Ону сүрэхтэнии управляющайым Савин Петр Петрович. Аан бастакы дьэ миигин үлэҕэ сүрэхтээбит халайааччым кини буолар. Онно хопкуос директора Кашкин Хрисан Иванович. Хүлбэт кире хастаахпын биридде, кып-кыра боллаам дии. Онно наһаа улахан биригэдьиир курдуһанан мин дьонно үлэлии кэллээм дии. Онтон биригэдьиирдии сырыттахпына ол күһүнүгэр ыланнар миигин комсомол секретарь оҥорон бистилэр бүттүбүт. Онтон 80 сыллаахха күһүн алтынньыттан Чөркөөх отделениетын комсомолун секретаря болдум. Быыһыгар биригэдьиирбит. Просто ыччат бөҕө. Оҕо бөҕө комсомолга киирдэ. 84 сыллаахха босхоломмут Таатта Хопкос комсомольскай тэрилтэтэ буоламмын дьэ. 83 сыллаахха партия уурааҕа таххан кырыс сири туһаҕа таһаарыыга диэн. Даайаммата бөһүөлэк тутуллан. Дьэ онно үлэлээбиппит. Просто 45 ыччат кэлбит. Десаннарбыт түүннэри күнүстэри кэллэхтэринэ хорохторо миэхэ утуйан бараллар. Киэһэ киирэрбэр дьон быыһынан хоспор ааһабын. Ааһа. Оннук гынаммыт дьэ ол ыччаттар кэлэннэр олохсуйаннар. Билигин даайан баҕа тиийдэхпинэ, ханнык да ыалга киирдэхпинэ барыта мин комсомолларым олороллор. Кими да кытта биир тылы дэбигистик булар, өрүү өрө биэрэ сылдьар үлэһит киһини оччолорго олоххо саҥа киирэн эрэр социальнай эйгэҕэ ыҥыраллар. Ити 1990 сылтан отучча сыл устата Арисовна Чөркөөххө, Тыараһаҕа уонна Ытык Күөлгэ бэриниилээхтик үлэлээн кэллэ. Нэһилиэк улуус дьокутаата Маргарита Попова 2017 сылтан олоҕун биир саҥа түһүмэҕин арыйан, кыраайы үөрэтэр түмэлгэ буһа-хата, айымньылаахтык, эрчимнээхтик үлэлии сылдьар. Олох чөркөөхпүн диэтэхпинэ олох просто бүтэ турар. Ханна баҕарар тиийдэхпинэ, чөркөөх диэтэхпинэ киһи барыта музейдиир. Ага, сразу Таатта диэтэхпинэ киһи барыта музейдиир. Уонна Таатта музейын туһунан ыйыттылар да мин төһө баҕарар, төһө баҕарар кэпсиэхпин сөп. Арисовна сүрэҕин чопчулара, кэргэнэ Михаиллыын бастыҥ айымньылара Арина уонна Кэнчээри бу күн ийэлэрин соһуччу үөрдэн, ийэ киһи дьолуттан хараҕын уута тахсар. Ой! Спасибо! Спасибо! Сюрпризтаргыт түһүгү бүгүн. Кыс Москваттан эҕэрдэлээтим. Уай, Көрдүм, аха, көрөмүн утаан соҥоон бүтэн саҥа турам. Мама, Москваттан привет! Эйигин 65 сааскын туолбут үтүө мааны өбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһигини күн сирин көрдөрбүккэр махталбыт муҥура суох. Эйиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, өссө элбэх ситиһиини, хас биирдии күн эйиэхэ үөрүүнү эрэ аҕаллын. Эйигин наһаа күүскэ таптыыбыт. Төрөөбүт күҥҥүнэн тапталлаах геройбут Маргарита Арисовна. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта.